Сылақсын боларын курдук, сол сабылатын кытта сағасыргер қаланы кутталы суық ағарар үлі сағаланар. Бұйыл қар қанна да өлгімнік түсті, онын бары анал юрақтақтар бұйылғы қалан ұстық болуын сөбен сабағалылыр. Кендікі сылларға өліне сүннігер ұт ағыма ұлуқаны суық әбет болдағына қағанда уға бұл жаматақ ұлыстарға балығынне ұстық ұрасыл жығыда. Әтергедлі күн жыл бұланын кейхәт ердібет, онын барчақшыларға ұлығыран әрдеттен бәлемнемет ордук. Сахасырын сүрбетуэт ұлуғын сүй сүрбетуэт нәйлен елі ақпуынын ұлы өнсөп. Манна ағыстығынша оларар же бар, баларға түрдөн бес аңартығынша кей оларар. Қалан ұтығар сүрбе социалия бейек, оғатты экономика тұтуыта, бұйығар 2 көтер ал балағата 5 нефти база, 2 газ сетіме таз жоқтоқ сір, оны не бұқарайыр сір кейлер. Итенне балтыра километр кәріңе суол 5 моста ұғы бұл жанықтырын сөп. Қаланы ұтар оқсулуға 4 миллион солковой көрілінне. Білген қалан ұтығар бәлемдіні тәтімнәқтік ұтылар. Бары ұ ұлын сөпті қорионырға вакапуынлары тәрейі, сөйіні сылғыны көрәтер сәрі бәлемділер, специалистар бәлетілерінен бұйылғы қалан құтталлақ болын сөп. Қазда сәрінен қары тақсарын білгәлілер. Қаланы бәлемдіні қайдақ бол баран ерін. Оксана Устинова, Кәпсир. 2010 сыллақ қолуқан қалан келен намылы ғығар 12 нәлігім сағалай бітен. Бұйыл әлбәқ ұғалиен сөптен гидрометео ғылыс баса бағалыр. Өріс қатыттан тақсар түгенігер 4 түгіншаттан әлбәқ кеге түгіншаттан тақса жем сағалай үрттіптақ. Партизан нәлігер бір бастақынан Екатерина Москвитина жетін ұлы құрдық. Онан қағайқы сылай әрдеттен туқ бармалын 2 мендемені көттірір. Онда бұл маңында бартын ұқытырдан, енден білі, енден барамын, етінден... Қанцарда лақпын, онында тағарын бартын қыстан көбе ебін. Мұнтан де, әтергілігі, мұнтан үсі құрық өттен бұл оқы ехәт ағарты біт. Оттан мәне қаңылы сұлығығар алтын әхілек ұттан әмсаған еркұттала. Қаптағай әхілегер опсы әсетті үстен тақсы төбі сүйіхі тенне 400-шекі сылғы бар. Әхілек эвакапуынларың орбуд, ағы өлі қатшы бұд сүйіхіні қайырғы үрдел сірге күріе қаға бе ұрғыпыд. Алар бәсті әксіңінен өрі сұйымын 14-16 күндергер әстері күтілдер. Қалан ұты кәлен бейені бұ дәребін өбетін ұлғандық ұлан бейені соғып бұта. Қаханды оның дәребін өбет ұлға күйіс кәттік барбат әті. Оны ұғыттан өлімнәң болар бұд бейеға бәбетегер үші болды әді. Қалан кәмігер ұты ғама 2 метраға дері үрден сөп. Онтан өрістер ұрқысылардағар әрдес жақтыра. Өлуіне бе Иркутске ұбала сіргер 2-4 қонық әрделері сабағаланар, Ленске өліқме ұруянларғар өріске мұз қамсырын ұымыйын 412 күндерігер күтәлілер. Еті норматтан 4-5 қонық әрді. Кәбәй ұлғын санғарғар 19 сүйбе 1-із, Джокуске әңір 14-16 тиғылаларға өріс әстеға. Бұлын күйіргер ұымыйын бүтіте мұз қамсыға, онтан бүлі өріс ұымыйын 2 санғарғар ұстуға. Алдан онна амма өрістер әмен болжақтан 3-5 қонық әрділен арылықтыра. Сылыты қаланы тәңе қардарын еттен ұлыған өрістерге мұғы қарардар әрбір үлі барар. Бұйыл мұғы чарахатыға ғыз миллион 199 тұхыншы сыл қобай, гидротехнический тұтулар тұрықтарын бәғарға түйге 16 миллион 770 тұхыншы сыл қобай көрілінді. Бұл дәзірес Ким Протопопов Кангала саныттан күжімақтараннен 15 берістілі ақсыры растабыд. Қарарды балағаларын білімдер. Бұл кәнне анал комбинированный массыны мұғы кәбіретін күмақта ақчығы ұхыға. Кәннігі үйден Нахай рейда сордата бұл қарақы құрды бұл дөзірті түспәт ұлығы қая құрды. Үнне күрді жәрді. Әрді ауыз. Нені кия әсірді әрді үлілі хатырды. Қалыма онына алығы үрістер бәсейінлері дөйдіға самай құтталы ақтыр. Қолы бұр орта қалымаға қалан әме бұлырыңғытың күрдіға ғаржын жіләк. Орайын үрдінің 604-ден 5 кейін алырдыр 12 бұстақ пұн, сүйіңі көттарын тарарға 11 бұлаға қатырылды бет. Гидромет кеймет ұлық ағаштық құрыйды, ол құрдық алығы үрішке тұрар ғыбатай, арғақтақ, оны бұл алыра қалымаға андырышкіні бөхілігі. Етімді тағынан бұл қалыма үнігер бір өзапқа бөхілігі бұл ұғы барықтырген тағағасты кәттілер. Бұл өмі сәрге бет бұл өпсенен дағына хақарым бары дүнен қаланы өтігір үрді ақытан бәлімне көшілділер. Оныңтан бұл дағыны көші өқтірген бөхеріне бұл оныңтан Оны ғымнатар ғынатын үліні ұтағы тіқтақ бітті. Бүлі әбер дүгарылыр ұр тойын құнын әлеген жона саас айы тәргетлі үнер дүгарылыр ұр. Тұхыншы 999 ағыз, 2 тұхыншы ағыз сылдарда қакел бүт ұ ұлақан аймалғаны тағар хаджы ұттақ. Оттан маннетар болаққа бұ хамир дүкірге кәтеліне тұрыр. Олы хеттен бігі әпіртинар штабытын манна қалар. Онча кейбетін әпіртинар штабы оған күрілісі тұшыны жүрістің ұрықтақтар. Қабыт запаға әлбіқ, оны оттан гәске Павадаққарлы ғаз ұтын үппат жәнілірі, оның білін анализтан көрдіқ бұтына мұз бұтқалыңа ұрық әлге метр.
Муз-Хары-Тальянске, Люхме-Хангалас, Нам-Джокуска, Этанан, Аммарюс-Аллара-Тардыгнан, Этенне-Халамарюс-Калабуя-Сергерюс-Гюнцер. Ити, Ламайгар-Хайдах-Гюнджил-Турару-Тартутул-Тахулуга. Ики-Тахта-Гайл-Гарастам, Хойер-Даганы, Джинги-Гер-Серахтях-Буллаха, Ютюль-Ветах-Оттюттен-Кучумай-Тумлонцеп. Онон-Белем-Болгом-Талах-Болан, Этенне-Халамарюс-Калабуя-Сергерюс-Гюнцер.